Margir smábátasjómenn eru óhressir með að gert sé ráð fyrir aukningu á byggðakvóta og strandveiðiheimildum í nýjum frumvörpum sjávarútvegsráðherra. Þeir telja það ósanngjarnt og alls óvíst að aukningin muni styrkja byggð á jaðarsvæðum. Í frumvörpum sjávarútvegsráðherra gert ráð fyrir að kvóti útgerða og smábátaeigenda verði skertur 15% og að aflaheimildirnar verði færðar yfir í potta meðal annars í strandveiðar og byggðakvóta. Með þetta eru margir smábátasjómenn óanægðir og telja það ósanngjarnt. Einn þeirra Sæmundur Einarsson, skipstjóri á Þórshöfn. Sæmundur hefur stundað sjóinn í 40 ár og verið með smábátaútgerð í 30 ár. Hann segir að þau rök að breytingarnar eiga styrkja jaðarbyggðir í landinu ekki halda. Lítum okkur bara hérna næst. Það er engin strandveiði fiskurunnin hér og hefur ekki verið síðan strandveiðin að koma á, ekki einn einasti. Það er byggðakvóti sem var hérna sínu tíma. Mann svo ekki nákvæmlega, ég held að hann hafi ekki verið unni hér frekar. Allur fiskur sem hefur landað hérna í höfninni, hann hefur farið á fiskmarkað eða þá burtu. Það er bara þannig. Sæmundur segir fjölmarka sem stunda strandveðar eða veiða byggðakvótan hafa selt sig út úr greininni. Þetta er þvílík óréttlæti, svo koma þessi menn og heimta bara meiri, stærum taka meira af okkur eða þessi stóru sem hafa þá með eitthvað úr að spila, taka meira af þeim til að setja í pottan þannig að þeir geta enn haldið áfram. Nú þetta má þarf að laga þetta kerfi eitthvað en eins og við höfum heyrt og við höfum uppsetta sem við höfum séð og heyrt, því sem er bara alveg út í róa.